Assalamualaikum Bolo, kembali lagi di channel tutorial servis printer. Sekarang kedatangan printer Epson L360 Bolo dengan keluhan kayak gini. Nah ini head masih bagus ya Bolo, samping kiri bagus tapi kanannya kayak gini. Nah, ini nggak rata dikarenakan perjalanannya rumah kaldit kanan kirinya itu ada yang bermasalah. Ini tak ganti fleksi ya, ternyata fleksinya kayak gini Bolo, ini putus. Pengaruhnya di sini, ganti fleksi, hasilnya bagus. Nah, itu aja ya Bolo, makasih.